Co mu říká? Niečo chce stať. Jo, že si chce kúpať ty sám. Si to zašij! Nechcer, kurva. Ty vypadáš. Nie. Viktore! Jebem to. Tak, Myška na dole. čurvani. Jebnutý. Ja, škoda, že nemám vzduchovku teraz. Sorry. Kurva. Mohol som si pozrieť. Poďo ťa. Ty vypadáš. Pozor. Dobre drží náhodou. Ty to tady byl mokrý. Mohol som si rozhýbať môj drahé SVD. Lukáš, jak si ich rozjímal? Takto. To sa zašidá. Zašije. Vieš šiť? Ja viem. Máme šitie. Ti to zašije. Ale neviem, či tam je taká farba. To je jedno na farbu na obliti, ne? Tak potom nemá probléma. To vypadá. Asi som si zlomil nejak. Čo je Zdeno? Čo tu fotíš do piče? Ja ťa nepotím, ja ťa točím. Či točíš? Poláci jebnutí! Kurva. Čo mám, jebe? Ty rangi sa mi rozhýbal z plexisko. Poďme na to, ne? Kde si tak Pojďme na to. Kde si tak niečo rozjebal, Turek? Daj mi moju Kde sme? ponožku. Boli sme? Idem za Polákom. Jdem na Poláko. Musí ho všechny zbudit. Tu nohu rozjebanou. Umrel. To ale nic neudělá. Ali, jebnutý. Drz. Čo to je? Nedávej to na zem. Nic to Turek, ne. taký dobrý trénink. Ty se někdo zabije na ten krém. Ty debile. Vyšťuj na něj. Co? Čo, nemôžem si nakrmať nohy, či čo? Nakrémovat? Drž Dej to. se na sebe ty. Nevím, kdo je jebnutý, vole, jestli Poláci nebo ty. Aby si sa tu neozývala, hej? No. Príjemné. Príjemné. Čo ti jebe, Zdeno? A ste pili ešte niečo? Ne. Počkaj.